Lisbon, prif ddinas Portugal. Gyda phoblogaeth o 552,700 o bobl. Dinas mwyaf gorllewinol y cyfandir. Dim ond 2 awr a hanner o fristau. Gyda ffrisiau yn dechrau am lai na 40 pint. Chi newydd lanio. Chi wrth yr arfordir. Mae'r hael mas. Lle chi mynd? Yr unig brif ddinas yn Ewrop lle chi'n gallu syrffio. Ond gwyliwch bod chi ddim yn gorneud i, achos fydd angen i chi fod yn ffit mwyn gallu redeg ar un o routes gorau'r cyfandir, sy'n denu miloedd o bobl bob blwyddyn. So chi'n mynd ar wyliau i jogo? Gyda llaw, mae Lisbon yn rili fynyddig. So, beth am weld y ddinas trwy deithio ar ei system trams enwog, a rhai o reilffyrdd hynna Ewrop? Beth am stopo i fwynhau nata bach? Mae'n debyg i custard tarty ni yng Nghymru. So ydych chi wedi smasho plat o'r una, falle fyddwch chi eisiau neud eich scooters clasurol a gweld rhai o brif atyniadau'r ddinas. A byddwch yn ofalus o'r buses a'r trams na tra bod chi ar y scooters, so nhw'n stopo i neb. So beth am stopo i ymweld â ysbyty dolls? Ysbyty dolls. Beth am Ledefagar? Siop lyfrau gorau'r byd. Yn ôl y New York Times. A ewch i weld Pietro, hen foi lanloft sy'n creu peiriannau gwahanol. So, dyn ni'n dringo tŵr Santa de Justa ar hyn o bryd y lift o man isa y ddinas i'r man ucha. Dyma ysbrydoliaeth tŵr Eiffel ym Mharis. Wel, jiw. Fans o fwyd môr? Wel, Lisbon yw'r ddinas i chi te. Pysgod, a mwy o bysgod. Ddim fan o bwyd y môr. Wel, just dewisa rhywle arall mas o cannoedd o lefydd anhygoel sydd i fwyta yn y ddinas. Amser am bach o ddiwylliant. Mae'n rhaid i chi fynd i weld ffado yn cael ei berfformio. Perfformiad yn defnyddio offerynnau traddodiadol a llais. Lisbon, dinas arbennig lle mae'r hen yn cwrdd ar newydd gyda chyfuniad unigryw o atyniadau, digwyddiadau a gweithgareddau at ran pawb. Gyfeillion, ychwanegwch Lisbon at y rhestr o ddinasoedd mae'n rhaid i chi ymweld â yn Ewrop eleni. Unrhyw beth arall i ychwanegu, Samuel? The canu yn amazing yn i'n meddwl. Ond ti'n fan mawr, Sam? Ond yn mor emosiynol, oedd e'n cael fi mynd. Ond yn meddwl, mae Lisbon mor fawr, a mae mor eang, mae cymaint o bethau wahanol i wneud. Chi angen dod yma am hirach o ddod yr awr i weld popeth yn ôl. Sa'n meddwl bod ni wedi cael y profiad llawn.